Толору бааҕы куттуу хармааҥҥа бириигэбэр кэриэтэ Александр Ноев күн аайы бензиҥҥэ 5 мөһөөх солкуобайы барыыр. Итиэннэ хас эмэ бүк сыанаҕа атыылаһабыт диэн эдэр киһи сөбүлээбэтин үллэстэр. Нефть биһиэхэ хостонор, биһиэхэ ыарахан тоҕоннун бөптө. Чэпчэки буолуон да сөп этэ дии саныыгын да оччоҕуна? Это экономика структурата оннук баали. Онон уларытыахха наада. Саамай хамаҕатык атыыланар 92-лээх бензин сыаната Дьокуускайга араастаһар. Ортотунан 46 солкуобай 15 харчы. Арай биир уларыйбат. Хайа баҕар заправкаҕа сыана күн-түүн үрдүүр. Кырдьык, сюжеппит геройа этэрин курдук, бензин экономика биир сүрүн чааһа. Мэлдьи тугу эбит уоттуллары себестоимость диэн ааҕаллар. Онно бу бензин сыанатыгар буллаҕына нолуок баар, 5,7% диэн. Ол судаарыстыба эрэ туруорар кыахтаах. Онон боростуойдук эттэххэ, бензини нэһилиэнньэҕэ үрдүк сыанаҕа батарыынан нефть чэпчээһинин ситиһиннэрэллэр. Оттон Саха сиригэр былааннаах үрдээһин кэннэ ый устата уматыгы атыылааччылар кэтээн көрүөхтэрэ. Муус устарый бастакы күнүттэн акций сүрдүүрүнэн сибээстээн уматыгы оҥорон таһаарар собуот сыаната дизель уматыкка 1 солкуобай, онтон бензиҥҥэ 2 солкуобай үрдүөҕүн сөп. Ити уларыйыы Саханефтегазбыт атыылыыр сыанатыгар киин уонна Арктика бөлөхтөрүгэр хайдах дьайара муус устарый бүтэһигэр атыылаһыы бэрээдэгэ бастакы түһүмэҕин кэнниттэн биллиэҕэ. Оттон Алдан уонна Нерюнгри оройуоннаругар бу ыйтан бензин сыаната 1 солкуобай, онтон сэлээрки 2 солкуобай түһэн турар. Ол эрэн үөрүү уһаабат. Бензин уонна уматык акцизын үрдээһинэ уопсайынан туохха барытыгар сыана үрдээһинигэр тириэрдэрэ биллэр суол. Арай бу уларыйыы федеральнай бюджет дохуотугар үчүгэйдик дьайыахтаах, дойду хааһынатыгар 600 миллиард үп барыс киириэ диэн этэллэр. Мария Дмитриева, Максим Бурцев, Роберт Набиев, Вести.